Улым, сен бындамы? Әйе, бында. Досым келген. Сәлам. Сәлам, Данис. Юрған менен мендер керек булыр. Нимәгә? Досың бездә калыр ул. Данис, ниңә шаккаттың? Кунагыңды кара. Хәзер баранда һөйләрмен. Юрган менән мендер һинең бүлмәңдә. Үҙең алыр. Ярай сәй. Тик төне буе ултырмагыз. Йоҡлағыҙ. Тыныс йоҡла. Рәхмәт үтә бар. Һөйләшкән киләм. Әйе. Ярай, хәзер. Юрганны бер алып киләм. Картеңгә. Һин мәйеңдән касып киттеңме ни? Кастың тип, касманым. Киттем. Атайың неме тине? Әйтмәне. Психландыла. Бар. Асықхан қайтарһың тине. Асықхан. Ярай, кайғырма дус. Ашан келем. Хәзер тиз генә кухняга барып келем дә. Юк, килмәй. Кәйф. Ярай. Артур. Мен бер нәмә һорайым сиңа. Нимә? Нисек картатайың өйдө атайыңа яҙҙыртты? Нисек риза булды? Атай өгөтләй белә бит. Яңғыҙына ауыр булмаһын тип. Бер хәл булып ҡуймаһын тип. Хашан ҡаршы үлеп китте бит. Әйе, әйткәйнең шул. Тағы ла уларҙы алдаштырып, йорттарын тартып алған мошенниктар хаҡында әйтте шикелле. Шуға ла йорт ҡартай исемендә булмаһа, улар бер нәмә лә эшләй алмаҫ тип уйлаған. Күрәҙәсе түгел икән атайым. Шул. Ярай, ҡайғырма дуҫ. Беҙҙең супер эш бар. Бизнес. Ҡара күпме тауар. Аҡсалы килә башланы. Әҙерәк. Башта гел шулай. Данис, мен бер нәмә әйтәм тиген. Әйтһен. Мин йортто ҡасан һатҡандарын белештем. Ҡасан? Бурыс түләнмәһә, 2 айҙан һуң йортто аукционға ҡуялар. Нимә әйтмәксе булаһың? Беҙ көнөнә күпме аҡса эшләгәнебеҙҙе иҫәпләнем. Әйе, без молодежтар. Көнөнә 17 мең эшләнек.
7000'de 60 күнгө кабатласак. Oho. 1 milyon da 20 ming. Туқта. Һин неме? Тоташ шул аксаны үзеңә алмакчы булаңмы? Тотош түгел. Үсебезгә 20 мең калдыраңды. Рәхмәт һиңә. Денис, аңлайһыңмы? Йорттагы аталар картайдың йөрәге. Ә мин нишләргә тиеш? 2 ай буе һинең өчен бил бөгергәме? Кызма. Һөйләшәйек, килешәйек. Нәдә башта аксаны мин алам. Адак бушка эшләрмен. Әйдә кирәһенсә. Башта һин бушка эшләйһең. Адак мин. Денис, әле генә аңлатып бирдем дә. Минең 2 ай гына вакытым бар. Йортта хатасактар. Картайдың йөрәге сак тора. Дусханалы берәү. Акса өсөн. Һин актыртын. Кем? Минме астыртын? Миңа бөтенләй бер нәмә лә кәрәкмәй. Бер тин дә. Һеҙҙең кеүек әллә хайланып йөрөмәйем мин унда. Һин менән Нәркәс бөтөнләй унда исемлек төҙөп бөткәнһегеҙ. Төҙөһә ни? Хаҡыбыҙ бар. Беҙ эшләйбеҙ. Шулай булмай ни. Мин улап сығармаһам, бер нәмә лә булмаҫ ине. Нимә? Кем бланк төҙөнө? Кем баннер эшләне? Кем счетта астырҙы? Кем логотип уйлап сығарҙы, Артур? Беренсе кластан уҡ дуҫ тип йөрөгән булам һине. Ә һин шундай... Я әйт! Һиндәй мин. Мин һине атарлык һүҙ ҙә таба алмайым. Һине тик үҙ тормошоң ғына ҡыҙыҡһындыра. Һин беләңме Нәркәстең проблемаларын? Ниндәй? Белмәйем. Хәҙер һөйләп бирәм. Һөйләп ҡара. Уны йыл буйы мәктәптә мыҫҡыл итәләр. Ә һин күрмәмеш тә белмәмеш. Нимә? Ни өсөн? Мин сынлап та белмәгәйнем. Ни өсөн? Башта ҡыҙҙар кеүек тәтәй кейенә алмаған өсөн. Ул апаһының иҫке моҫҡоһон гел кейеп йөрөгән өсөн. Шуға ла Нәркәс Гөлфиә менән гел йөрөй. Сөнки ул уны туҡматмай. Нишләп беҙгә әйтмәгән? Һиңә әйттең ни, әйтмәнең ни? Бөтәһенә барыбер. Иртәгә ролик төшөрәбеҙме? Нимә? Реклама. Ролик төшөрөргә кәрәк тим. Нимә кәрәк ул беҙгә? Нисек инде нимәгә? Барыбер мин ҡартайымдың йортон ҡотҡара алмайым.
Үҙем өсөн генә әйтәм. Бер нимәгә лә ҡытлығым юҡ. Бик кәрәкһә атайымдан, ағайымдан машина һорай алам. Алмаҫтар алыуын. Минең барыбер права юҡ. Ҡыҫҡаһы шул. Мин үҙемдең аҡсаны, өлөштө һиңә нисек әле үтескә биреп тора алам. Үтескә? Эйе, бая һөйләшкәнсә, башта һин бушҡа эшләйһең, аҙаҡ мин. Рәхмәт, дуҫым. Һөйләштек? Ҡыҙҙар менән нимә эшләйбеҙ? Уларға ла дөрөҫөн әйтер кәрәк. Һин Гөлфиәмә һөйләштең. Эйе, һөйләштем. Иртәгә килә. Шунан. Ҡайҙа йоҡлана инде ул хәҙер? Дуҫымда? Һин уны шулай еңел генә ебәрҙең. Бошмай уҡ ҡалһыу. Беләм мин уның дуҫын. Уның атаһын да беләм. Руслан. Беҙҙең заводта эшләй. Участок начальнигы. Эшсе класс. Ә һин? Һин ниндәй класс? Аңламаным. Һин нимә, талашҡың киләме? Әйҙә башлама, әме? Нимәне башлама? Ә нимә оҡшамайһың һиңә? Нимә тип әйттем мин шул тиклем? Миңә һинең ҡыланышың оҡшамай. Улың өйҙә йоҡламай. Атайың больницала. Йортҡа арест һалынған. Ә һин бер нәмә лә булмаған кеүек ҡыланаһың. Ә нимә эшләргә тейеш ул мин? Сәсемде йолҡорғанмы? Юҡ. Сәсеңде булһа ла юҡ. Нимә булһа ла эшлә, әфәнди. Квартал отчеты биргән һымаҡ тыныс ҡына ултырма әле. Нимә булды ул һиңә? Бер нәмә лә. Нимә эшләйһең? Атайыңа ашарға китәм. Унда яҡшы ашаталар. Мына хәҙер аңланым, Артурҙың кемгә оҡшап шулай үҙ һүҙле икәнен. Башта минең Мелевка. Окей. Әдем. Аңламайым, ниша бының менән беҙ үҙебеҙ булышабыҙ. Нисек инде нишләп, Нәркәс? Аҡса эшләр өсөн. Һин нимә, Нәркәс? Онотоп киттеңме әллә? Мин икенсе нәмә тураһында әйтәм. Һин доставка хаҡында. Теләһә нисек атағыҙ, тик минеңсә был дөрөҫ түгел. Ә нимә дөрөҫ? Әйҙә анау великка. Үҙҙәре килеп алһын. Былай ней, тотошҡала буйлап, эҫелән һөрәп йөрөгәме ни? Миңә ҡыйын түгел. Бушлай тренировка. Башта ғына һеҙгә шулай тойола. Бер-ике көндән ялҡытасаҡ һеҙҙе. Ялҡытмаҫ. Әйҙә, бәйләйек. Нәркәс хаҡлы. Әлегә беҙҙең тауар күп түгел. Бер аҙҙан ҡумталар 10-20 тапҡырға күберәк булып китһә, нишләрбеҙ? Дөрөҫөрәк иҫәпләмәгәнбеҙ, ахыры. Минең великка шунда ҡуйып була тағы. Әйҙә. Тимәк, һатып алыусы үҙе килеп алһын тип һөйләшер кәрәк. Йә, транспорт ялларға. Шуларға түләргәме? Былай тип йүнле аҡса эшләй алмаясаҡбыҙ. Риза, тик үҙегеҙ килеп алығыҙ тиһәк, тауарҙың хаҡын төшөргә тура киләсәк.
Калгандары менен неме эшләйбез? Сәлам, Гөлфия. Сәлам. Привет. Сәлам. Берәм тигән кулына, сыгарып куйган юлына тирене картай. Тап һин кәрәгенә. Кәңәшмәме әллә? Шулай шул. Ярай, беҙ Нәркәс менән киттек. Һеҙ бында бер нисек үҙегеҙ. Кайда китте алар Нәркәс менән? Адрестарҙы WhatsApp-ҡа ырғытырмын. Нимә эшләргә? Әйҙә, коробкаларҙы һиңә тейәбеҙ. Һаумы, Агат. Шәббәҙ әле. Оюҡ башҡа заказ биргәйнегеҙме? Нимә башҡа? Оюҡ баш, нәскигә, рәхим итеп алығыҙ. Нәски, рәхмәт, рәхмәт туғаным. Рәхмәт. Күп кирәкме? Һеҙ кәрәк. Носки килтерҙем. О, рәхмәт. Шулаймы? Рәхмәт. Пока. Һаумыһығыҙ, һеҙҙең заказ. Бына тигән 3 ҡап нәски. Һинең һаулығына йөрө. Бәхетле бул балаҡайым, йәме? Беҙ бала саҡта былай эләкмәне беҙгә. Береһен ямап, береһен ялғап килдек инде. Йә, ашыҡма, аша, эс. Бигерәк хәтәр һеҙҙең яҙмыш. Тик миңә китергә кәрәк. Эй Алла. Эсе бит ошо сәйенке тилгенә. Рәхмәт үритеп. Бер нәмә лә аша. Көтәләр, мине көтәләр. Бәхетле бул балаҡайым, йәме? Һинең һаулығына йөрө. Һаулыҡтыр. Һау булығыҙ. Сәлам. Хәлдәр. Шәп план үтәлде 100%-ҡа. Минең дә 100%. Күпме аҡса эшләнек инде бөгөн? Арыу ғына. Иртән һанарбыҙ. Нәркәс, әйҙә йөрөп киләйек. Һин көнө буйы йөрөп туйманыңмы ни? Һуң ул бит эш буйынса булды. Юҡ инде, мин арыным. Ҡайтам. Душ һәм бау-бау. Һин кире ҡайтып шәп эшләнең, Гөлфиә.
Нина, мин һеҙ ашығып гөрләп барайны бит. Һинһеҙ күңелһеҙме? Ҡайтаһыңмы? Юҡ, ҡартайынына, больницаға. Мин дә һинең менән барһам буламы? Була. Һорап тораһың тағы. Йыраҡмы? Берик та 15 минут. Киттек. Восток! Сәлам, ҡартай. Oo. Selam selam. Нимә монда ултыраһың? Кәмәләр биттеме әллә? Табиғатка сыҡтым ғына һауаға. Ҡалала һауағыҙҙа юҡ икән. Ҡартай, был Гөлфиә. Һаумыһығыҙ. Беҙ бергә уҡып. Шунан, хәлдәр нисек? Шәп. Сикардос. Бынан да ниңә килеп яттым икән тип үҙемде үҙем әрләп ултырам. Шулай. Мин дә былтыр больницаға эләккәс, ҡасып ҡайта яҙғайным. Түҙҙем. Улым, бынау нәмәне ҡара бир әле. Ҡыҙым былтыр биргәйне, һаман да айысына төшөнә алмайым. Пароль инде? Фирдәүес. Юҡ. Инәйҙең исемен беләм. Пароль бында. Фирдәүес. Исем. Пароль Фирдәүес. Фирдәүес. Пароль. Бында ҡартай һиңә аҡса килгән. Әле. Ого. Әллә пенсия инде. Пенсия. Әйҙә. Палатаңа оҙатып ҡуяйыҡ. Туҡтағыҙ әле. Яу. Башҡа ҡапылған дыңҡ итеп бер фекер килеп төштө. Ниндәй? Әйҙәгеҙ әле беҙ ҡултыҡ аҫтынан ел үткәреп, әҙерәк тусабатсы итеп йөрөп ҡайтайыҡ әле. Һин полициялайтаңда инде. Һеҙгә яу итер кәрәк. Көс төшөп ҡуя. Былар бер нигә һиҙмәйәсәк. Әйе. Ярар улайһа. Туҡталыш ана унда. Кәрәкмәй туҡталыш. Такси. Беҙ велосипедтәрҙә килдек. Велосипедтарығыҙҙы ҡалдырығыҙ. Урлаһалар хәйер булыр. Урламаҫтар бында ҡарауылсылар һәйбәт. Ну, ҡартай, ҡәттәр. Йыртып киләйем, ҡасып ҡуйыр. Мин дә һеҙҙең менән. Әйҙә. Рәхмәт, көтәбеҙ. Ҡайҙа барабыҙ, ҡартай? Ресторанға. Ә юлда мин һеҙгә бер ыңғай теге тарихты ла һөйләрмен. Мөхәббәт тураһындамы? Нудык. Һәйбәт.
Күрдеңме кызыкайды? Күрмәскә ни, сәхнәлә бәйгеләре. Уны күргәс, минең баш әйләнеп китте. Минеке лә күпме тәңкә. Безгә нимә кирәк? Сәлам. Мин Белор. Владимир Ильич Ленин оештырган революция. Тоткар безне, Бибинур. Аңланым, китегез. Нишләп? Кулыңды тешләп, бикләп куям. Кем унда? Ас! Минең репетиция бара. Камасы улама. Ас бетти генә. Карайбыз асыгабыз. Нимә кармаксы булаһың? Ас тимләр һиңә. Мин хәзер милиция сакыртам. Бар кит. Һин нәмә, Бибину? Кемешектәдә яшерәһеңме? Оя! Марсель, һин оят хакында һөйләп тораңмы? Я. Аңлашылды. Улар һиндә. Ас хәзер үк. Мин әйттем. Хәзер милиция сакыртам. Шыттырма. Нисек сакыртаһың? Бында телефон бар. Тагы шыттыра. Телефон директорга вахтыга. Алло, милиция, тыңлайһығыҙмы? Мин клубтан шылтыратам. Бында малайҙар ишекте емерә. Эйе, Ленин урамы. Килергә сыҡтығыҙмы? Ярар, көтәм. Әйттем бит инде, милиция юлда. Бибинур, бу мин. Зөлфия апай, һеҙме ни? Ни булды монда? Марсель әшнәләре менән икенсе ауыл малайҙарын туҡмайым тигәйне. Ҡотҡарырға кәрәк булды. Аңлаһығыҙ? Алмағыз. Аңлашылды. Һеҙ оҙатып ҡуйырғамы? Юҡ, беҙ үҙебеҙ. Ула тағы да була. Юҡ, оҙон юл түгел. Ула тындар, нимә ҡарышаң? Ә һин нәмә ҡурҡаһың? Юҡ, тик... Киттек тиҙерәк. Рәхмәт язмаға, ҡушығыҙ. Малайҙар, ә һеҙ ҡайһы ауылдан? Беҙ. Ибрайҙан беҙ, Ибрайҙан. Шәп алдаштың. Ҡайтып екәс әйттең, ҡыбырла. Хәҙер әйт. Бәйләнде бит. Һин шәп алданың, Ибрайҙан тип. Фәхри, һин нәмә, өлгөлө пионер булып киттеңме әллә? Әйт, әйтмәң бер ҡыҙ алып бармайбыҙ. Мә, ҡара. Нимә? Һин урланыңмы? Шулай шул. Күҙ алдына килтереп булмаймы? Хәҙер үк ҡайтарып бирергә кәрәк. Кит әле. Табай алмай улар беҙҙе. Бер кем дә белмәй. Әйҙә эҙләп ҡараһындар, Ибрайҙан. Юҡ, барыр кәрәк. Нәмә, ысын әйтәһеңме? Ысын бит. Беҙ бур ғына түгел. Беҙҙе ҡотҡарған кешене талған уятһыҙ бур. Итең киткән, иҫке сәкмәнгә. Киттек, ҡайтарып бирәбеҙ. Ҡайҙа киттеләр? Ана кемдә тора? Шунан, прямо шулар янына барып теҙләнәбеҙме? Язалай күрмә, батшам. Ярай, икенсе йыл ҡайтарып бирербеҙ.
Ана шулай балалар. Вакыт тиз генә үтте лә китте, барыһы ла кисәгенә булган Магыйны. Картай, Велор дусың һин һөйләшкәндә, тимәк, бушка гына уйланмаган? Димәк, юкка гына булмаган. Ә шуннан һез Бибинурды кәләш итеп алдыгыз. Шулаймы? Юкса, минең Карсай Гөлбану исемле ине. Аңлашылды. Бәхетһеҙ беренсе мөхәббәт тарихы булды был, тимәк. Ә ҡайҙа һуң ул Бибинур? Ауылда йәшәйме? Белмәйем. Уның алдында ғайыплы булыу тойғыһы мине бер ҡасан да ташламаны. Әле килеп бына ошо тойғо бары тик көсәйҙе генә. Һеҙ башҡа Бибинурҙы осратманығыҙмы ни? Юҡ шул. Ғүмер буйы бер тапҡыр ҙа. Ҡартай? Ысынын ғына әйт әле. Һин Бибинур менән осрашҡың киләме? Юҡ. Хәҙер инде үткәнде аҡтарыуҙың кәрәге юҡ. Тормош бит уйынсыҡ түгел, уны торған һайын тегеләй былай әйләндереп булмай. Ҡарағыҙ, ниндәй матурлыҡ! Ниндәй иркенлек! Матур. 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 Тағы ла бер көн үтеп китте. Мәтинең Ҡартай. Сәлам тим. Мин һинең һымаҡ саҡта ауылда һарай ҡыйығына менеп ултырам да ҡояш батҡанын күҙәтә торғайным. Бына шул ваҡытта уйлаған уйым нишләптер ғүмер буйы хәтерҙә тороп ҡалды. Ҡояш байыуын берәй ҡөҙрәт менән туҡтатып булмай микән тиген. Юҡ, бер нисек тә туҡтатып булмай. Ялварып илаһаң да, түләһәң дә, хәйләләшһәң дә, уны туҡтатырлыҡ көс юҡ. Хатта бер генә миҙгелгә лә. Исмаһам, бер нәмә шанслы донъяла. Беләһеңме нимә, Артур? Нимә? Бибинурҙы табып, ҡартатайың менән осраштырырға кәрәк. Нимәгә? Беренсе мөхәббәте лә баһа. Ҡартатайың Бибинурҙы күрһә, шундуҡ йүгереп китәсәк. Күр ҙә тор. Бибинур ҡарсыҡ булғандыр инде. Хәҙер улар бер-береһен танымаясаҡ та хатта. Эх, һин аңламайһың ысын мөхәббәт көсөн. Гөлфиә, көт! Нишләп булай тағы? Ҡалай тағы? Һин нисек әйттең? Шулай уйнайбыҙ. Нәмәһе оҡшамай тағы? Һинең сценарийың буйынса, Дәнис. Сценарийҙың ни ҡыҫылышы бар бында? Артур, кеше тишек носки күргәндә шулай ҡыланамы? Әллә?
Нәркәс, һин эшләп кадрга кергәнсе, кешесе йөрөйһең. Кадрга кергәс, курсакыма атлай башлайһың. Сөнки образ шундай. Ниндәй образ? Уйнарга кәрәкмәй. Һез бит актердар түгел. Барыбер килештерә алмайһығыҙ. Кадрда үҙегеҙ булып калығыҙ. Нисек кәрәккәнде һин ҡайҙан беләһең? Режиссерға уҡындың әле оҙон тәнәфестә? Артур, ул бит бөтә булған театр түңәрәктәренә йөрөп сыҡты. Кино мәктәбенә лә. Иҫләмәйһеңме әле 5-нче класста нисек Отелло булып Дездемонаны булғанын? Ярай, аңланым. Әйҙәгеҙ бушҡа хәбәрһеҙ тормайыҡ. Клиенттар көтә. Һуңғы дубль һәм эшкә. Ярай, башта гел ауыр шулай. Артабан шып-шыма буласаҡ. Әйҙә, урындарға. Мотор, камера, башланыҡ. Ҡәҙерле ағайым, тыуған көнеңә бүләк әҙерләнем. Асып ҡара. Нәскәй! Бындай текә нәскәйҙәрҙе ҡайҙан таптығыҙ? Бындай текә нәскәйҙәрҙе мин Насок фирмаһында алдым. Ә ҡайҙан табырға был Насок фирмаһын? Еп-еңел, бына ошо адрес буйынса. Стоп! Булды. Актриса булыуы ҡыйын тип уйламағайным. Һеҙҙең ише актерҙар менән эшләүсе режиссер булыуы ҡалай ҡыйын икәнен белһәгеҙ ине. Тап шулай. Гөлфиәнең яңы тәҡдиме бар. Әйт, Гөлфиә. Спорт мәктәптәренән 100-дән ашыу кеше беҙҙең чатҡа ҡушылды. Барыһына ла үҙенсәлекле ойоҡ баштар кәрәк. Үҙебеҙҙең дизайн менән ойоҡ баш сығарырға тәҡдим итәм. Нисек итеп? Хәҙер беҙ ҡәҙимге алып һатарҙар. Алдыҡ, һаттыҡ. Әгәр үҙебеҙҙең дизайн менән ойоҡ баш сығара башлаһаҡ, Нисек итеп? һуң ойоҡ башҡа төрлө һүрәттәр, һүҙҙәр сигеп була. Уйлашайыҡ. Бәлки, ундай нәскәләрҙе ҡиммәтерәк һатып булалыр. Мин аңламайым. Гөлфиә, ғәҙел түгел, кеше алдашыуҙа ҡатнашмайым тип зыҡ ҡупҡайның да. Изге эш ғәҙел була ул. Артур, мин Гөлфиәгә һөйләнем дә үҙем тегене. Гөлфиә, Артур, мин хәбәрләшкәндә төшөп ҡалдым ахыры. Нәркәс. Хәлдәр булайыраҡ. Нисек кенә һөйләргә икән һиңә? Йә инде, Артур, тураһын яр. Йә әллә миңә әйтергәме? Мин ҡартайҙың йортон арестан ҡотҡарырға. Һатып алырға кәрәк. Шулаймы ни? Баштан уҡ әйтер инең. Нишләп уялып тордом? Миңә ни бары 3 миллион кәрәк. Бөтә килем минеке була тип. 1 миллион. Йорт ауылда. Шунан артыҡ тормай ул. 1 миллион? Сып кенә инде. Бергәләп тотонһаҡ, спорт мәктәбе 100-дән ашыу нәскә һатып алһа. Һә тигәнсе эшләрбеҙ ул миллионды. Нәркәс, етер ҡыланырға. Көлкө түгел. Артурҙың ҡартатаһын ҡотҡарырға хаҡында һүҙ. Әйткәйнем дә нисек ул больницаға эләккән. Күпселек риза булғас, мин ҡаршы түгел. Изге эшкә. Нәркәс. Бер кем дә аҡсаһыҙ ҡалмаҫ.
Мин барыһын да иҫәпләнем. Әйттем дә инде, мин ҡаршы түгел. Бик яҡшы. Улайһа, эшкә? Хәҙер роликты йыям да. Ярай. Булды! Ролик әҙер. Премьераға саҡырам. Попкорн алырға онотмағыҙ. Хәҙер күрерһегеҙ, ниндәйһеҙ актерҙар. Күрһәт шедеврыңды. Текә ролик килеп сыҡҡан тип уйлайым. Шедевр уныҡы ғына түгел, беҙҙеке. Бөтәбеҙ ҙә эшләнек. Дөрөҫ, Нәркәс. Йә, әҙерһегеҙме? Эйе. Улайһа, башлайбыҙ!